Selamünaleyküm herkese. Bird sitesini tanıtmıştım sizlere. Şimdi bu siteden de ödeme çekeceğim. Deminki sitenin aynısı olabilir. 2 ruble yatırırsak belki de aynı parayı alacağız. Yani %10 bir kar verebilir veya da hiç vermeyebilir. Yine şuradan ilk önce yatırım yapmadan önce şunları toplayın. Bakalım bu ne diyecek bize. Topladık. Şuradan da satış kısmını gerçekleştirelim. Çünkü direkt kimse kimseye vermez. Bir tek Spire mıydı? Öyle bir garip ismi vardı. O Dragon olan site verdi öyle direkt. Helal olsun siteye, daha diyecek bir şeyim yok. Şimdi 6.88 var. Siteye bir yatırım yapalım. Onu göstermeyi unuttum sizlere. Şuradan göstereyim ne kadar yatırılacağını. Bunlar anlık değişen siteler. 2 ruble yatırabilirsiniz diyor. Şimdi yatırım kısmına gelin. Kusura bakmayın, hızlı ekrana indir çıkart yapıyorum. Çünkü gereksiz olduğu için. Şuraya 2 yazalım. Dengeyi doldur diyelim. Gümüş diyelim. Yani artık anladınız zaten sistemle. Çok üzerinde durmayacağım. Ruble. Devam. Ya kar var mı? Kar yok. Zaten direkt transferlerde zaten parayı hemen hemen ufak ufak kesintilerle zaten 15 kuruş mu? Kuruştan da düşük bir şey kalıyor. Ya aslında gene en azından yatırım yapılır mı yapılmaz mı o kısımları öğrenmiş oluyoruz. Şuradan da şuna tıklayarak linke sayfaya dönersiniz. Yatırım burada çıktı mı? Çıkmadı. Çok da önemli değil. Benim için sipariş ödeme kısmı önemli. Açıldı mı açılmadı mı? Burada ne diyor? Bu da aynı. 30 ruble yatırırsan sınırlama olmaz diyor. Olsun, en azından şu anlık bakalım. Bu da 2.2 çektiriyor. 30 olduğu zaman dediğim gibi ben buradan çekim yapacağım. 30'a kadar da bekleteceğim. Şu anlık 2.20 çekeyim. En azından verdiğimi kurtarayım derdindeyim. Şuradan direkt tıklayalım. En azından bakalım ödeme yapıyor mu? Ödenmiştir diyor. Payer'e gelelim. Sayfayı yenileyelim. En son 2.17 gitmiş. Tekrar 2 yollamışız. 2.17 olarak geri gelmiş. Kar mı ediyoruz? Zarar mı ediyoruz? Kusura bakmayın, gülüyorum ama site zaten yazıyor. Best Bird Biz sitesi. Yani siteler olsun en azından ödeme yapıyor yani. 275'te standart kaldık. En azından buna da şükür diyelim. İlerleyen vakitlerde tekrardan siteye yükleme yaparız. 30 ruble, 40-50 ruble olduğu zaman. Büyük bir ihtimal patlarız ama olsun yani. En azından ben patlarım. Siz denemiyorum. Siz de yatırım yapmazsınız. Kazanmış olursunuz. Bir de şuna değinim. Krembit sitesine yatırım yapmayın. Krembit sitesi problemli. Büyük bir ihtimal artık boomladı. İyi, en azından yatırdık, 3-5 ruble kazandık. Yani bu tarz sitelere dikkat edin. Bunlar gerçekten dediğim gibi batma ihtimali yüksek siteler. Ben o yüzden sizlere diyorum, çok yatırım yapmayın yani, güvenmeyin. Ve çok yüksek miktarlarda yatırmayın. Ufak ufak yatırım, batarsa da batsın. Problem değil'e gidin yani. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya geçeceğim. İyi günler.